Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 26 tarík, 3 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army loi ar dase Mog bagi loi ar aziya dinor mazé kessú maramari mukabela óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase Mongdur uttore ziyán Koir bil asé, Koir bilottún dase Mongdu aibolla saádde héndilla gobaire Mog bagi ókkolor torfóttun dóriyaré thiañ foicá ókkol gunari loi hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase ziyán niki Sopromuni asé, híyanor mazé military loi ar dase Mog bagi ókkol loi ar dase maramari ónor zoriya beca beci bagi party ókkolor moot óiye hoiyaré dekí de inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase Rohingya koumor ziín niki nojuwan ókkol asé, tarár torfóttun din bodin Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré ham gorí zaibo hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí aziya foila cúrur mazé aziya din tarík ibár mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi ar dase Mongdu uttor ziyán Tompuru eleka asé, híyanor mazé dase ducmon ókkol loi ar dase mukabela lorai óiye hoódde kessú sáñti báindor torfóttun hoiyé de dahá zar. Hás gorí dase ziín niki Mog bagi ókkole dase tourist hísafe dase motorcycle loi ar fakka de héndilla thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan ókkolor sukor mazé foronor zoriya dase hítararé dase mariyaré dase nissó nabud gorí félaiye hén hoiyaré dase kessú báinde hoódde dahá zar. Toi alhamdulillah, yiántun lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolore, zalem ókkolore hótom goríbolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin kucíc mehénnot ókkol gorér. Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor azadilla, musolmanor azadilla fight gorónor zoriya beca beci ARSAr mujahidin báin kamiyabir torof asé, alhamdulillah. Toi yiántun onorá dekó hoyek din ageyó dase Mog bagi ókkolor garíre dase naddiyo di félaiye bum fúçai baade. Toi alhamdulillah, aziyar thaimot dase Mog bagi ókkol dase fañs zon foijjonto dase mora giyé hén hoiyaré dase kessú sáñti báindor torfóttun hoiyé. Toi hás gorí dase ziín Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, ARSAr báindolla buliyaré onorá fottí zone bekkúne Allar hañsé dua goríba, yaki ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún Allah pake tarare zitaiyaré mumkin bariyaré naki sármettún ducmon ókkolor mukabelattún zitaiyaré raká fán buliyaré. Toi aró zetodin foijjonto Rohingya koumor hók azad gorí no fare, mozlum Rohingya koumor azadire hásil gorí no fare, hetodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai bondo no óibo. Zetodin foijjonto ducmon ókkole forok goríyaré Islam dormore dase ziín mane de manúic ókkol asé, tarare dase zulum gora bondo no gore, hetodin foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dase operation Arkanor zobinor mazé bagi party ókkolor uore solaiyaré zaibo hoiyé. Toi hás gorí dase aziyar dinor mazé ziín niki bagi party loiyaré dase musolman party ókkol loiyaré maramari óiye dase, hínor mazé dase ARSA dase kamiyabi asé, ARSA dase mumkin bariyaré giyé buli hoódde dahá zar. Allah pake tarare yaki zita raikké, yaki dase himmotor sáñte, jozbair sáñte dase mumkin raikké, sármettún dase endilla goríyaré mozbutor sáñte raká fán buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi dase beca beci Rohingya koumore duar aras goijjé, fottí uggwá mukabelattún Allah pake dase tarare zita raikké, aró mumkin mukabela goríbo de hínottún dase zita raká fán buliyaré hefazotor sáñte raká fán buliyaré dua goríba. Toi hás gorí dase aró uggwá Mongdur uttore Koir bil ziyán asé, híyanottún dase goto 24 taríkka dase uggwá bái Mongdu aibolla buliyaré saádde héndilla thaimor mazé Mog bagi ókkolor ziín cek ókkol, Mog bagi ókkolor ziín gáñthi ókkol asé, gáñthit tíya garai baade, bái híbare cek gorí baade, bái híbare dase maiddór ókkol goijjé, maiddór gorónor haron óilde dase Mog bagi ókkole Mongdur mazé ar Busidongor mazé dase karfi diyé buli hoiyaré elan ókkol goijjé fara farar mazé. Toi dase bina 6 bazar lóti hañzina 7 bazar bútore manúic ókkolore dase zar zar góror mazé, zar zar farar mazé tara tara góli táibolla buliyaré hoiyé. Toi bái híbattún dase rastattún aibar cómot dase Mongdur mazé, toi dase thaim farai giyé, thaim farai no zonor zoriya dase Mog bagir torfóttun maiddór goijjé, bái híbattún dase thiañ foicá loi. Toi hás gorí dase Arkanor zobinor mazé ziín mozlum Rohingya koum musolman ókkol asé, tarare dase dormor forok goríyaré aij foijjonto bagi party ókkolor torfóttun zai zulum ottacár gorónor zoriya ziín Arkanor manúic ókkol asé perecani ocántir sáñte dase zibon zabon gorér. Toi hás gorí dase ziín Mog bagir fúañti sáñt de dase tara beca beci cántir sáñte zibon zabon gorér hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí añára Rohingya koum oinno oinno decor mazé ziín hijrot goijjé dase tarayó dase beca beci perecani ocántir sáñte zibon zabon gorér. Añárar koum ettefak no ónor harone aijja zodi añára bekkún ettefak óitam, añára zodi bekkún zodi Rohingya koumolla ziíne fight gorér, Rohingya koumolla ziíne ham gorér dase, tarare zodi dur fari dur support modot goittám, incállah Allah pake añárare Arkanore añárar azadire zoldi zoldi añára hásil gorí faittám. Allah pake fottí zonore ettefak óibolla buliyaré toufik nosib gorouk. Te aró dase military councilor torfóttun ziín niki Arkanor zobinor Bormar bútore bagi party ókkolor uore hámla gorédde asé, ziyán cótru asé, cótrur mazé de asé, militarir ziyán niki gáñthi asé, híyanor mazé hámla goríbolla buliyóre bagi party ókkolor torfóttun plan ókkol goijjé. Toi de asé híyan information ókkol de asé military councilor torfóttun fonor zoriya. Toi de asé bagi party ókkol no maribar age tarare de asé bagi party ókkolore de asé drone loiyóre de asé beca beci cek gorí bade tuwai bade zin bagi party ókkol táke de gáñthi ókkol, zin niki adda de zaga ókkol asé, hínor mazé military councilor torfóttun boro boro bom ókkol ar de asé drone loi hámla ókkol gorónor zoriya beca beci bagi party ókkolor Arkanor zobinor mazé mout óiye hoódde dahá zar. Te aró kessú Mogor media ókkole dekédde, military torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya din bodin de asé Arkanor zobinor Bormar bútore awam public ókkol, civilian ókkolor moutor gailor héndilla hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé zin zalem sorkaror torfóttun mozlum Rohingya koumore zulum goijjíl de asé, mozlum Rohingya koumore maijjíl de, kotole am goijjíl de, maa boinore rape goijjíl de asé, time hínor mazé Mog ókkol zin niki ducmon ókkol asé, tará kúci óil. Ehónor thaimor mazé hítarar uore yó de asé Allah pakor torfóttun bisar cúru óiye, tarare áte tarare mara bad dallaiye, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé zin zalem sorkar asé, tará yó Rohingya koumor ducmon, ar zibá Mog bagi asé, tará yó de asé mozlum Rohingya koumor ducmon. Hítara de asé Arkanor zobinottún Islamore mitai félaibolla buliyóre kucíc gorér, Mog bagi de military miliyóre honó halotor mazé kucíc gorí de, kucíc fura no óibo, incállah. Te hás gorí Rohingya koumor zin freedom fighter ókkol asé, tará din bodin mehénnot gorér, beca beci kucíc ókkol gorér. Allah pake tarár kucícor mazé, mehénnotor mazé de asé borkot nosib gorouk. Te aró de asé zin niki Rohingya koum Bangladecor muhajir refugee campor mazé asé nojuwan ókkol, tarár torfóttun de asé din bodin Arkan Rohingya Salvation Army re de asé sáñt diyóre bekkúnun ettefak óiyore de asé Rohingya koumor hókolla ARSAr torfóttun zendilla gorí kucíc gorér, héndilla goríyore añárattúno kucíc gora foribó, hén hoiyóre de asé tará kessú báinde buzíyore ARSAr fúañti de asé cámil óiyore de asé Rohingya koumor azadilla buliyóre fight goríbolla buliyóre beca beci báin ókkol din bodin toiyar ódde dahá zar, hás gorí de asé toiyar ódde héçe de asé beca beci hafizul Kuran ókkol, alem ókkol. Alhamdulillah, Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor nojuwan ókkolore, Allah pake añáre yó, onorare yó, fottí zonore mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla Arkanor zobinot zaiyóre ARSAr báinde zendilla gorí mehénnot mujaheda gorér, héndilla goríyore añára yó kucíc gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí ulamaye keram ókkolor torfóttun beca beci Kuran ar hádisor dawot ókkol der, añárar Arkan de asé, añárattún rokto diyóre loi foribó, añárar Arkan añára loi no faijjum. Te Allah pakor raham loiyóre añárattún Allar sibi dóra foribó. Te de asé zine niki sóiyi sóiyi gorí ham gorér, tarare de asé añárattún modot gora foribó, hén hoiyóre ulamaye keram ókkolor torfóttun hoór. Te fura duniyare de asé añára bout bosór bisar ókkol di, añárar bisar honikka no goríbo. Te añárattún de asé añárar bisar gora foribó, nizor wotonore de asé nizottún rokto diyóre, nizottún de asé kurban óiyore de asé nizor hókore lowa foribó, hén hoiyóre ulamaye keram ókkolor torfóttun hoónor zoriya beca beci nojuwan ókkol, amir sáb ókkol de asé toiyar Arkanor zobinot zaiyóre jihad goríbolla. Allah pake de asé añáre yó, onorare yó, fottí zonore mozlum koumor hókolla, mozlum musolmanor azadilla de asé Arkanor zobinot zaiyóre fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allah to kobul gorouk. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufti Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.